Umongameli Cyril Ramaphosa utyelele amazwe akwintshona ye-Afrika asebenzisana kuqoqosho ekupheleni konyaka ophelileyo. Umyalezo usithi uMzantsi Afrika uzivulile iingcango zoshishino ukwabethelele lo myalezo nakwingqungquthela yemanyano yamazwe ase-Europe neyamazwe ase-Afrika ebanjelwe eBrussels kule veki iphelileyo. They have come forward to say this is what we are promising. The pudding, as they say in the classics, is going to be in the tasting. We will see whether in the end they do live up to what they say they want to invest in agriculture, in infrastructure, in power generation and all that. OkaRamaphosa ukwathathe ithuba wavakalisa izimvo zakhe ngentetho yohlahlo lwabiwo mali ezakwenziwa ngumphathiswa wezimali ngomso. So we have to walk a tightrope, but the Minister of Finance will be articulating all that. What we are clear about is that creation of jobs is going to be the key focus for ourselves as a government going forward. Uninzi lwabemi boMzantsi Afrika lunenkxalabo malunga nentswela-ngqesho obesakuba ngumongameli welu Mnumzana Thabo Mbeki ubongoze oosomashishini ukuba baxhase urhulumente kwiinzame zokudala ingqesho nokuphucula uqoqosho kweli lizwe. But there's been a problem here for many years that many business people were not sure about the future of the country, saying to themselves that, you know, we must never forget that this is an African country. And the African experience is that sooner or later, at some point, things will go wrong. If I have to leave, if there's a factory that I've built, you can't take the factory and put it in your pocket. So it's better to remain liquid, because if I've got to run, at least I can take this money. UMzantsi Afrika uza kusindleka inkomfa yehlabathi yotyalo mali kule nyanga izayo. Kukho ithemba lokuba oku kuza kudala iqonga lokubonakalisa ukuba uMzantsi Afrika yindawo elulungeleyo utyalo mali.